Sala esu karab leka no ko, jome te ko sosta kana. Are bautiya, niya nele ben chi, nina china karab kana ente? Kajim bautiya chilki giya, bautiya ek number ge jomo tana. Sala ko ire ko hurle dalda. Jiu tenam china rea, sukuin tenam, endo kaji teme. Patawañ. Chiming saman ma sabañ kumulida. Menda añ do police ko to kedeñ boro koa. Ala more, añ bar par mineñe. Nidar kute muli me okon police o bangai. Anja pachar ui me. Mido bosta ge chinam tulida? Añ misire ge moy asir mede bostañ tul agu diye. Ha. Marte baji sab 500 te. Mar 500 baji. Da, endo poisa mañe da. Are baute stand to chitana me. Tatañ bude kaje me, añ chinam kaje iñ tene. Acha. Are baute meda kadam china ute teñ me. Ama tatam bude kiya me, añ chinam kaje iñ tene. Ata judi ama danam, jan jinsa bu chitan burlete, ina chinare latar huju re tene? Kage, chinare. Chinare je chitan re okoy tilayo ko bang koa. To soben ko ape man ko pyar ando support lagete 1 lakh te scooty mido ñau kida. 1.5 lakh te taña pun tene. Endo ju inare dule na to ju me. Are dada, alang judi ki chinare mandu era to ye. Ae kulili to ju ben. Aben midiñ ko no bina. Ha, kuliñ ben da. Abena umer to chimin? 20 sal. Musing te chimin ben kama tana? 5000 taka. Mi chandu re? 6 lakh taka. Are bap re. Endo aben china ko ben paiti tene? Jalu teñ kaji te kina. Ale ape Aadhaar card bai tele huju kene, thik geya to? Ape soben meda meda kete ape nutum kaji pe. Mar aben ayar kaji ben. Ha? Niya to chilke nutum tene? Thik te kaji miya. Are yar, am chanam te, am kajim. China? Abe yar, okoneñ basaena. Am atmene, am kajim. Jhin tapak dam dam. Udu kedeñ añ soben lekena bage tu to añ kede saniñ senoeda. Mendo añ ta poisa ge bano arongam. Are baute okonam seno tana? Tatañ bude bemar kante medical ko udi kiñ seno. Endo dubi endo senom da. Endo dub te time ge bano. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Aima tanam, video call em da. Baigan. इतनी सुंदर हूँ मैं, क्या करूँ? Nokoli bo kiring ke chara bore lagao ne. Aben midiñ ko no bina. Ha, kuliñ ben da. Abena umer to chimin? 20 sal. Musing te chimin ben kama tana? 5000 taka. Mi chandu re? 6 lakh taka. Are bap re. Endo aben china ko ben paiti tene? Jalu teñ kaji te kina. Ata judi ama danam, jan jinsa bu chitan burlete, ina chinare latar huju re tene? Kage, chinare. Chinare je chitan re okoy tilayo ko bang koa. Baby, tising ama dil rea screenshot kulem. Are añ jokoñ nel ko endo okoy okoy mina ko. Iya.